Rigereria amatuko amake korwa ase gose amatuko amake amagega ya omorai bw'ekiama kia ODM omokoro omosike Raila Odinga koenigwa ase chinsemo chia Bondo nigo erombe y'abarai yanyare koba gekororekana gekotarera eamate eyio buna enchera eyemo y'okoyia pole gose koira eng'ora yabo ase chinsemo echio. Abarai abwo tari nigo bakorwa ase orogongo rwa Gusii rweka korende ne chinsemo ao ime na isiko ya Gusii Abwo banyare koba abagotaarera eamate eyio na ebinto ao ne chiganga ao ao. Omoriki oito Sam Yenda nigo anyare koba gakorigereria oroboti oyio gose estari eyio ase oboime na gotwaregereria oroboti rokobwatia. Amatanga nigo aerete y'okomoenia oyorenge omowaziri omonene Raila Odinga. Korende nigo ensemo y'abarai bagendereire gotaarera efamiri yaye ime ya Opoda egotoka ase ekaunti ya Siaya ase bagendereire koira ebiegwa biabo. Egesaku ki'omogusii nakerokio tikaratigara maega. Oyo bwango iga noyorenge omowaziri Daktari Fred Matiang'i ase agenda ime ya Opoda na koira ebiegwa biaye buna bono amatoke. Korende esabari ya Opoda nigo yareta abarai abange korwa ase orogongo rwa Gusii abwe ase egeka egetambe batanya kororekana ase egetii gia siasa. We have come with all the Kisii elders, the Kisii leadership, the Kisii fraternity, women and men and young people, and led by Fred Matiang'i. We have come here to say pole, to condole you again and join the family in saying pole sana. Buna bono oyorenge omojumbe bw'ebunge ya Bobasi naboigo omoseneta omotang'ani bw'ekaunti ya Kisii Chris Obure, Stephen Kengera Manoti oyio okabeire omobunge o Bobasi, Janet Ong'era oyio orenge omo-women rep okabere bw'ekaunti ya Kisii, omojumbe omokoro o Nyaribari Chache Richard Nyagaka Tong'i oyio ase entunde yaiga ogotara nomowaziri omokoro Daktari Fred Matiang'i. Oyonde nomobunge omokoro o South Mugirango Omingo Magara, omoseneta okabere bw'ekaunti ya Kisii Sam Ongeri, omojumbe omokoro o West Mugirango Vincent Kemosi, Naboigo oyokabeire omowaziri ase eserekari ya Kenya Kwanza, naboigo omojumbe bw'ebunge ya bunge ya Nyaribari Masaba Ezekiel Ombaki Machogu, abwe barorekanire gotara na Fred Matiang'i. Nigo egati y'abarai aba batanya kororekana ase egetii gia siasa ase amatuko aetire, magega y'abande babo kobugwa ase obochori bwaetete, nigo ogocha kwaye Matiang'i barorekanire bagotara amo nere. Nebe ng'a bono egesaku ki'omogusii giachire amo, kero abarai abange bagendete kwebanga ase siasa. Koripotera egetaseni kia Getembe, inche Sam Miyenda.